ilizwi lami uyakuliva kusasa Yehova, kwakusasa ulibhekisa kuwe ndikhangele phezulu. Masiyidulule le nkonzo okuvuma kunye kumaculo wethu 195. Yesu wena umhlobo womphefumulo, ndisakuwe undincede inhliziyo. Themba limbi andinalo endingabamba lona, nqaba yimbi andinayo endingangena kuyo. Ndizibika kuwe Nkosi, ndiyinto engenamhlobo, ndithembela kumsebenzi wothando lwakho lodwa. Nguwe wedwa umthombo wabomi, apho bangahlamba khona abangaboni bona. Ithi bese ukugqibela xa siyicula simcela uVayisi waseThumsani asithandazele. Hlamba lenhliziyo yam yenze ngcwele yona, ilungise ixolise yenze msulwa yona. Hymn 195.